Пъӕлицӕйӕгтӕ баххуыс кодтой ӕххуысцух бинонтӕн скъоламӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнын. Акци ацыд историон-мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы. Алы сывӕллон дӕр райста хызын ӕппӕт хъӕугӕ канцелярон дзауматимӕ. Ахуырдзаутӕн сарӕзтой хъӕбатырдзинады урок. Стыр экраныл сабитӕн равдыстой хӕстон хроникӕ. Ахуыры азы райдианимӕ скъоладзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Того, что мы встретились на Барбашово поле, обратиться к вам, молодые ребята, девчонки, вы наше будущее. Когда-то вам придется принимать решение, защищать свою честь, честь своей семьи, честь своей республики, страны, нашей Родины, нашего Отечества. И я бы хотел, чтобы вы всегда достойно это выполняли и достигали. Скъоладзаутӕн радзырдтой мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ, уыимӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ зындгонд спортсментӕ. Ставьте перед собой цели в спорте, в учебе, неважно, какой путь вы выберете. Желаю вам всего самого наилучшего и мирного неба над головой. Хӕрзаудӕн акци «Помоги пойти учиться» полицейӕгтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц. Афтӕмӕй сын бантыст саразын ӕцӕг бӕрӕгбон. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ма балхӕдтой адджын дӕттӕй ӕмӕ сӕлдӕгтӕй.